¡Ese qué! ¿Entiendo, no? ¡Ey! ¡Va! ¿Y la carne pasada? ¡Ey! ¡Va! Sí. Ahí se puso sus guantes. ¡No voy a traer sus guantes! Se van a traer. Ahorita tengo el short. ¡Acá está Abril! 7, 6. ¡Ah! ¡Se quemó! ¡Ah! ¡Se quemó la chicana! ¡Ah, cabrón! ¡Ah! Ya sí lo de agarrar, ¿no? Dale, bandidas, nadie nos puede parar. Dale, bandidas, hoy tenemos que ganar. Ay, Leo, eres un pendejo. Así. Échale el cigarro. ¿Sí sale o no? Es que en el botiquín no traemos alcohol, ¿verdad? Ah, huele chido ese perfumillo, No mames, me está doliendo como no te imaginas, güey. Ay, me estás haciendo un amarre con tu perfume. Con un desodorante. Tratamos. Préstame tu pinche matarratas que traes. Así. Pero me reponen la mona. No, ya. Sí, Leo, eres un pendejo. Ay, qué perro frío. Sí. A ver, güey. Ándale con ese, sí. A ver. No me vayan a quemar. Aguas con tu cabello. Pollito. Me van a quemar. No mames, Ay, no esa mames, madre Leo, ni eres un trae, idiota. pendeja. A Ni ver, pásame el saben. perfume. Y prender una fogata, fogatimos. Fracasamos en nuestro intento de supervivencia. Nos hubiéramos muerto, yo creo. Ahí está. Así. Hay que pensarle echar palos. Pero no encima, Ay, no que encima, lo nada dices. más hazle Ahí. así como que casita. Sí, yo fui buscado. ¿Fuiste qué? ¿Fuiste qué? En Tamaulipas hay que sobrevivir ¿Qué? porque hay que sobrevivir. ¿Buscao? Ah, yo también fui buscao. No, Yo usted no tam- aprecia. Tú no fuiste. güey. A ver, enséñame Tú no tus fuiste ni insignias. al kinder. Ay. Ah, ¿también les dan insignias? Sí, güey. Sí, no, ya se Ah, ya se No, acabó. no se acabó. Ah, no, sí, ahí va. Oh, ahí va. Vamos muy Pues buenos. uno de Boeing es cartón, ¿no? Somos buenísimos. Hola chat, hoy les voy a enseñar cómo prender una fogata. Bueno, ya nada más le vamos a enseñar cómo va prendiendo porque ya la aprendimos, ¿verdad? Ya Vean cómo- Ahí va. Personas se necesitan para aprender. Vean cómo está el pedo. Somos buenísimos. En medio de la nada graba que no tenemos nada que... No, vean. No hay nada. Es para que vean que Que vean en nada. es naturaleza esto. No hay nada. Ya está grabando. Ni falsos hay aquí. Los fecas ya se fueron. Ya chingaron a su madre y... Que agarre la hierba. Síganme para otro tutorial en YouTube. Bye. Ya se apagó. No. Toma. Ahí va. Sigue prendida la llama. A mí no me subas todavía, ¿eh? Sí. Ahí va. Y a mí no Sí, me tienes cierto. que subir. Échale la luz. Sigue prendida la llama. Saca tu naturaleza, Abril. Esa sí prende, güey. Para que uy, ya prendió. A ver, con miedo ese perro. A ver, ¿cuál es? No, ya se apagó. Ah, puta, No. pesta. Ah, no, aquí sí. Uy, ya se va a estar prendiendo. Ahí va. Ahora sí, las salchichas. Pues salchichas para hacer. Ya va a ganar porque ya está botando el aire. Sí, ya agarró. Ya. Nos vamos a incendiar. ¿De aquel lado se nos incendia todo este campo? Ah, tú también, pendejo. Que le Pues fueron aquí un tiro, andamos. güey. Que le fueron un tiro. No te quiero. Hay que reforzar. Porque como hay hierba seca, ¿Con cuál quieres? ¿Con la derecha o con la zurda? Todavía ni prende bien. sí va a prender. Porque ya ves. Ahorita le echamos ese tronquillo chida. Huele a maruchín. No, más bien, ve si hay un tronco ya, pero ya para que amarre Ajá, para chido. que agarre. Ajá. Los bombones. Si empezamos a bailar, tal vez regrese. Entierra el cuchillo, güey. Así, bailamos todos en círculo. Hay que bailar todos en círculo. ¿Qué? Hay que bailar. El ritual. Tiburoncín. Me estoy pasando bien Sí, voy chingón. por más. Tiburoncín. ¿De dónde sacas más hierba? Ya ni hay. Saca la hierba, Abril. No le digan de falar y Te emociona. No, échale más, como unos 10 kilos. Oiga, unos 10 kilos. Dieron como 10 vueltas y no traen una hierbita.
¡Eso qué! Con toda su fuerza, ¿Cómo se nota que somos de ciudad, verdad? Mi hermano. Y de Tamaulipas. No va a aprender, pero va a pescar bien chulo. Sí. No mames, me está doliendo con el alma, güey. No, pero sí ya va a aprender, ¿no? Ujú. Con que se prenda ese tronco, ¿no? Sí, con ese ya. Con ese ya. Pasamos otro de ¿Qué se tiraba, señora de los elotes? Sí, no. Ahí va ya. Nos vemos bien desde el norte, ¿no? Ya va aprendiendo, ¿no? Sí. ¡Ey! ¡Ey! Va. Y la carne pasada. ¡Ey! Va. Y vámonos. Va. Ah, se va a estar mejor. Hay que traer unos elotes para Sí. No, pero ya vimos nuestro lugar favorito. Ya también para que no lo... Queríamos traer el bracero, pero no sabíamos dónde, ¿verdad? Ahí vamos a hacer bisteces y todo, ¿verdad? ¿Sí o no? Pero tienen- no- Bueno, ya no quiero decir porque nos van a Nosotros copiar. decimos hay que prender el bote. Cariñito sí está. Sí, pero ya se nos está poniendo. Pero como también de este lado, ¿no? Para que prenda igual el... Sí. Ahí se puso sus guantes. ¡Yo voy a traer sus guantes! Se van a traer de todo. Ahorita me pongo el short. ¡Acá está Abril! ¡Acá está Abril! Otro gato. México, ahorita voy a ir. Te veo, No. Hola, Chen. Hola. Siento que ya iba ahora sí. Sí, ya con el tronco ya. ¿Ya agarró ahora sí, no? Aquí está el destapador, Abril. Ven, espera. ¡Acá está Abril! ¡No es cierto! Oye, Andrea. ¡Vete a jugar, Abril! Oye, Andrea. ¿Tú no eres? No permiten jugar. Ahora sí agarró chido, ¿eh? ¿Otro? Es que los... No somos amigos, ¿eh? No, ya sé que no. O sea, ni hay que hablarnos ahorita. Ya me quedó claro. Ya, chao, ya, ¿no? Mejor que muera, ¿no? Ah, mames, quedó como el agua. Va a quedar grabado, ¿eh? Después no llores. Ya, ¿eh? chao. Ya la Pero luego se pueden pegar, ¿no? Con Brit. Si no son pestañas, pues sí. Dale, pues ya, pues. ¿Ya son amigos? No, todavía no. ¿Vamos a ir por bombones o no? Métele el dedo. No, ¿cómo eso? Se va a echar pollito ahí. Oli. Pollito. ¿Qué le echar? ¡Ahora ya le voy a echar todo! Se lo va a poner. Poco a poco. El pollito viene super... Hay que echarle unos toques. Las salchichas. Pasar las salchichas. ¿Ahora para qué le voy a echar los totis? ¡No, le voy a echar los totis! Era para botanearlos. Ya. Pero ya prendió. Ahí viene el putazo de gas, ¿eh? ¡Ay! Quítate Navarro, quítate Navarro. A ver. Bien. Ahí va. 8, 7, 6. A la verga. ¡Ah! ¡Se quemó! ¡Ah! ¡Se quemó la chingada! Las pestañas. ¡Al tronco no! ¡Al tronco no! ¡Al tronco! ¡Al tronco, al tronco! ¡Al tronco no! ¡Ya, échala! Lo vas a pagar. 3, 2, 1. Es el ritual, es el ritual. Lo apoyo, lo apoyo, lo apoyo. Aquí no somos amigos. ¡Ah, la chingada! ¡Ah, cabrón! ¡Ah!
Ya sirve de agarrar, ¿no? Ya, roto. La lanza, la lanza. Ahí va, ahí va. Salud, Chel. Angelito dice que no. ¿Y Angelito? ¿Dónde está Angelito? Salud, Angelito. Va a salir en el video. Angelito. No la queremos. Sí, yo sí. Era la popó. No. Angelito no. Angelito sí. ¿Ok? Pues tú sabes, güey. ¡Ya se prendió! ¡Ya se prendió! ¡Ah, sí se iba a prender el güey! ¿No te quemaste? Ya se iba a quemar el pendejo, ¿sí o no? ¿Sí o no? Ya se iba a quemar. Con la banda, el idiota. Trabajaba de trabajo. Pinche tragafuegos, güey. Mejor que nos quedemos sin nada Y esté vivo. Quemado ya estoy. Mi papá sí no Ay, el completo. Lolita, que se queme el más pendejo. Un ri... Ahí está. Ah, ese sí va a agarrar. Ese sí va a agarrar. No sé de dónde sacó eso. Brujería porque vamos a ser campeones en esta cancha. Y en esta cancha vamos a ser campeones, ¿no? ¿Dónde? Que mis pinches santos. Que mis muertos te la cobren, chicas. Ay, A ver, todos echen un tenis. ah, todos chantanes. La plantilla sí me sirve. A corregir que Ay, sí, me agarraron los chicanes a mano. Andy, Pero dame un cigarro. Sí, uno, ya. Ya va el chido, ya va el chido. Un ritual. Ujaja. Un tiburoncín. Échale, pero canten. ¡Mi tobillo! Oye, Brito, sí gritaron. Pruébala, unas botellitas. Ahí. Pero no me vais a quemar las pestañas. Estuvo muy rico. Dale, dale, bandida.